Down. Yeah, they down with this. Pātai atu ki ngā iwi. Cause they down with this. Down with this. You try but you can't see me. Cause I'm down with this. Whakarongo and you know. A ko ngā kapa e rua, ko Kelston Boys e pakanga atu ana ki a Feilding High School, Aorangi. We're on the way here between Feilding High School and Kelston Boys High School. Feilding of the Manawatu District and Kelston of Tāmaki Makaurau Demograph. Kelston in the red, Feilding in the blue, but caught higher than usual. Nathan Auld i nānei pupuri ana te poro kei waenga nui i te whira. Anei te topa tahi. Arā ko Jarrell Tuimaolo Vaenga, te kaikāpene o tēnei o ngā tīma. Mo te tuatoru me te tuawhā tēnei, arā kua piro, kua wāwāhi te awa, Kelston first to go over the chalk. Kei te haere tonu a Kelston i tēnei wā, e kōkiri, whakatemāui, Ko Paeali'i. Kei korā te pōro. Clark. Pali nei kasakasa. Ki te taha matau ināianei. Oh, titiro ki tērā tepe. Ah, titiro ki tērā tuku. Ah, kei konei tētehi piro. Ko Kelston Boys e piro anō. Tane. Foreman. Kaha tērā oma. Nicola. He hāmene anō. Ko Leota e whāngai ana a, ki mua o te rārangi. E kōkirihia a Kelston, tata ki te rārangi piro. Pick and go. And the forwards, ngā pou mua, inching closer and closer. Ki raro i ngā pou he piro anō. Tata ki te rārangi. Kelston Boys High School. They go to the right. Tino tata rawa atu ki te rārangi piro. Pick and go. Ka whiua ki te taha matau. Oh, pai tērā rutu. Engari kei korā. A ai. Ai, kua piro. Tāne. Whakawa. Ki te taha Māui. Oh, titiro ki te ara rutu. Ka hoki ki te hāmene. Kei konā a Johnston, te whana iti. E tirohia ki te rārangi. Ko whakawā. Upoko ki raro. Kei whia te pōro. Ko tērā pea i te taha a Kelston. Ka oke ko rā tonu ki te taha Fielding. Oh, tino pai tērā tuku. He piro. Ka whāngai te nonoke, ka haere ki te taha poto. Ko Raviyama, ai, kua piro a Raviyama. Rupeni, Raviyama. Ki waho tō rātou ake, 22. Oh, he hāmene. Oh, ka kōkiri whakamua hoki. Oh, he, he whana iti. Ko Johnston. E whio atu ki te Tunnicliffe. Oh, tata ki te rārangi. Ngā pou mua. A Fielding. Ka tukuna ki waho ināianei ki a Tunnicliffe. Oh, titiro ki tērā, tuku. Oh, kei korā, Harvey! Kei te kōkona, he piro! E whana ana a Harvey. E teitei te whana. Tuemalo Vaenga. Paiali'i. Hold. Luau. Tuemalo, vaenga, oh, i taka whakamua, engari ka hoki. Ai, kua piro. Ka hoki ki te hāmene. Tērā pea ka puro te ringa ki roto i tōna pūkoro, te kaiwawao, engari, Javier, oh, te tuku roa ki a Masiri, te kōkanga, engari kāo. Ok, konei a Kelston, uh, ko Fielding tēnei, ko Masiri, he tuku poto. Cribb, Tāne! Kei reira ia? Āe, kei reira, he piro, he piro mā Tāne. Old. Oh, titiro! Kei korā te pōro ki a Fielding! Kei whia ona hoa! Ko Aston Scott. Hopungia te pōro. Oh, kei konei ngā kaitākaro ko Tāne. I tērā taha, oh, titiro ki tērā piro mīharo rawa atu! Ko Tuaimalo Vaenga e hoki ana ki ōna waewae. Oh, kei korā te rārangi! Tata ai. Oh! Ko tino tata a Luau. Oh, kei reira! Ai, he piro i te kōkonga! Te pōro ināianei. Ko Rogan. Ropia Waiwai. Johnston. Ropiha Waiwai. E tuku roa kia Tāne. Hāwea. Oi, tuku poto. Tuku ki roto! Ko Ravi Yama! Mo te piro tuarua te rā nei. O ki te oma tonu a Paiali'i. Titiro ki ngā mita. Toko. O, kei konā anō motu. Kei whia ona hoa. Kei reira ināianei. Ka haere ki te taha māui. Ā, ko wai tēnā? Ko Burns. Katahi anō kua tae mai. Engari kua whakaputa ki waho. Mā Fielding. Oh, kei te oma rātou. Auē. Te kaha pupuhi o te hau. Kua mutu te kēmu. Ko tērā te pātai nui. Ai, koina! Kua mutu tēnei kēmu. The game is over. Down with this. You try, but you can't see me. Cause I'm down with this. Fuck, I don't know and you know.